hueva, mi bebé. Se la toca porque sí. Todos esos hombres de Dios, engalanados con oro y plata. Cualquiera se quedaría ciego. No, ya estamos ciegos. Lenius era nuestro único rey. ¡Qué lucidez! Luchó junto a Arturius. Pero desde entonces, estamos todos ciegos. Compañeros, afilad vuestras hojas y vuestra mente. Ha llegado la hora de saquear. Estás muy lejos de tu hogar, nórdico. Tal vez. Pero incluso después de 60 inviernos, aún adoro saquear. Y mi tripulación es la mejor de los mares. No tienes tripulación. ¿Acaso no los ves? Mis audaces compañeros. ¿Y tú? Haz algo útil y ayuda a preparar el barco, amiga. ¡Mira a tu alrededor! ¡Debemos terminar con los preparativos! ¡Empieza por donde quieras! ¡Sí!
tenemos que reparar armas y escudos. Pero si no tienes herrero. ¡Ah, qué bobada! ¡Tenemos a Bjorn el Negro! ¡Es nuestro hombre! ¡Trae tablas! Atravesaremos estremecedoras tempestades y deberemos reparar el barco. ¡Por Thor! Necesitaremos seno para prender fuego a las murallas del fuerte. ¡Ya estamos listos para zarpar! ¡Avisa a Skard, a Nud y al resto de la tripulación! ¡Haz sonar el cuerno! Oh. Álvar es un viejo majadero que intenta vivir su sueño. ¿Pero cuándo traerá la cosecha? ¡Sonar el dicho! ¡Cuerno de guerra ha sonado! ¡Compañeros! ¡Desatad una tormenta de sangre! ¡Lobos! ¡Enemigos! ¿Qué cojones? ¡Es la hora de luchar! ¡Que ninguno sobreviva a la ira! ¡Morir, miserables sajones! ¡Ya quedará para la posteridad! Tienes suerte de seguir vivo. ¡Han luchado como héroes! ¡Ni un sajón vivo como en los viejos tiempos! Nada de Ann. Solo luchamos tú y yo. Tus sajones eran unos lobos sarnosos. ¡No! ¡Bjorn, Skard y el resto estaban allí luchando a mi lado! Igual que en los saqueos de antaño. Yerras. Hoy liderabas sus sombras en un barco fantasma. Tus días de saqueo pasaron y tu tripulación está en el Valhalla. ¿Será posible? Entonces, ¿mereció la pena este último saqueo? Gracias, amiga. Ok. Primero eso. Mira, estás libro. Toma, seguí. Mata a uno, aunque sea. Debe de estar bloqueada por el otro lado. Vaya,
Estará atancada por el otro lado. Pero tienen que ver con... Soy muy mayor y esto pesa mucho. ¿Algún problema, granjero? ¿Rose? ¿Eres tú? ¡Eres tú! ¡Hija mía! ¡Qué emoción! ¡No me lo puedo creer! Creo que te equivocas. Estaba deseando volver a hablar contigo. Tú y yo no hemos hablado nunca. ¡Rose! ¡Rose! No bromees con tu padre y su mala vista. De acuerdo. Me alegro de verte otra vez. ¡Qué alegría tenerte de nuevo aquí conmigo, Rose! Me encuentro cansado, muy cansado. No puedo guardar esas cajas. Ay, pobre. Yo lo hago. Eso es, Rose. Justo ahí. Siempre has sido muy lista, hija mía. Pon las otras ahí también. Rose, veo que te has puesto muy fuerte. Esa era la última. Ven conmigo, Rose. Hace mucho tiempo que no hablamos. Me has sido de gran ayuda, Rose. ¿Recordamos viejos tiempos? ¿Te cuento cómo cortejé a tu madre? ¿Por qué no? No te cansas nunca de oír esa historia. Cuando era joven, me enviaron a atender el ganado de un gran lord. El primer día, al llevar las vacas al establo, vi a la muchacha que las ordeñaba. Su sonrisa era como el sol en una tormenta. Nos gustamos mutuamente. Y nos metimos en un pequeño almacén para conocernos mejor. Duerme bien, viejo amigo. Rosas blancas, la flor favorita de tu madre desde que te pusimos el nombre. El rosal que plantamos junto a la tumba de tu madre ha crecido mucho. Ahora llega hasta el roble.
Ya sabes, el que está ahí fuera. Ay, no. ¿Qué ves, Sinin? No sé si tengo que meditar. ¿Te acuerdas de Fidelis? No se separaba de ti. ¿Y luego? Sí, ¿por dónde iba? Tu madre y yo nos metimos en un almacén. Sí. Bueno, el dueño de la hacienda nos pilló en pleno júbilo. Se puso hecho una furia y cogió un hacha. Y yo estaba como Dios me trajo al mundo. Tu madre, que era muy lista, dijo: amo, este muchacho puede conseguiros mucha más leche de la que necesitáis. Al amo le gustaba mucho la leche y dijo: tráeme la leche y quizá me apiade de vosotros. Nos vestimos, salimos corriendo hacia el establo, ordeñamos las vacas a toda prisa y volvimos con dos cubos. El amo cogió una cuchara y probó la nata. Satisfecho, le pidió a un sirviente que pusiese los cubos a la sombra y dijo: más. Inmediatamente, amo, dijo tu madre mientras salíamos. ¿De dónde vamos a sacar más? Pregunté yo. Las vacas están secas. Tengo que saber lo que pasó. Sí, las vacas están secas. Tu madre me dijo que no fuese tonto. Dando un rodeo, me llevó hasta los cubos que estaban a la sombra. Llevaremos otra vez estos cubos y diremos que son nuevos. Así que le llevamos al amo la misma leche. Volvió a quedar complacido y nos pidió más. Y volvimos a hacer lo mismo. Al rato, el amo tenía 10 cubos, según sus cuentas. Así que nos dio su bendición. Robamos un caballo de los establos, nos fuimos y nunca volvimos. Poco después naciste tú. Eras un bebé precioso. Qué contentos estábamos. Te pusimos Rose, como la vaca. Eso me recuerda el anillo de tu madre. Quería que lo tuvieras tú. Toma. No, no sé qué decir. Deberías quedártelo tú como recuerdo de madre. ¡Qué buena eres! Ya pasará a ti cuando llegue el momento. Tengo que irme, padre. Cuídate. Siempre es un placer verte, Rose. Vuelve pronto.